Wagi d Transworld Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam. Lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Rebbi. Lefjer d aweḥḥi Rebbi i wat ddunit, d aweḥḥi n wass ajdid, mi zemren ad ttun lehmum d texṣart n wussan iɛeddan, ad ddun ɣer zdat s tteḥqiq d timerjiwt tajdiṭ. Akken ara yali lefjer ɣef wudem n lqaɛa, aṭas n leḥwayeǧ ara yettuḍehren i bunadem, leḥwayeǧ yeffren armi d taswiɛt-nni s ṭṭlam n yiḍ. Mi ara d-ikker itri n ṣṣbeḥ deg wul n bunadem, yeɛni mi ara yettufeǧǧeǧ wul-is s tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yefhem aṭas n leḥwayeǧ yeffren fell-as deg ṭṭlam n ddunit uqbel i yeqbel tafat n Rebbi. Qqaren cchada n sin medden d tidet, s yimi n sin neɣ tlata inigan, mkul awal ad d-yers. Akteṛ n ccheṛ-ayagi tura, teslam deg nnuba-agi cchada n wid yufan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ leslak, lehna n wul d lefṛaḥ, amzun yuli lefjer deg wulawen-nsen. Iḍ-agi ad teslem amezwaru cchada n yiwen n ṛṛsul n zik isem-is Yeḥya. Ad awen-ɣreɣ ayen yufa netta deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imiren ad teslem ṣṣut yiwen uqbayli icehden diɣen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek i t-yufa d ameslak-is. Cchada n sin-agi d yiwet, ulamma mferqen s waṭas iseggasen. Ataya cchada n ṛṛsul Yeḥya yettwafen deg la Bible. Yenna-d: "Ay aytmaten, ur ttamnet ara kul ṛṛuḥ, lameɛna meyyzet lerwaḥ ma llan n Ṛebbi. Imi aṭas n lenbiya n ẓẓur i d-iffɣen ɣer ddunit." Win yumnen belli Ɛisa ila d Lmasiḥ, ilul-d seg Ṛebbi. Win i d-ilulen seg Ṛebbi, iɣleb ddunit. Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win yumnen Ɛisa ila d Mmi-s Ṛebbi? Ma neqbel cchada n medden, cchada n Ṛebbi meqqret. Attaya cchada n Ṛebbi s i icehhed ɣef Mmi-s. Ifka-aɣ-d Ṛebbi tudert n dayem, tudert-agi tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s Ṛebbi, yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert. Win yumnen s Mmi-s Ṛebbi yesɛa cchada-agi di yiman-is. Win ur numin ara Ṛebbi yerra-t d akeddab, imi ur yumin ara s cchada Ṛebbi s i icehhed ɣef Mmi-s. Nessen yusa-d Mmi-s Ṛebbi, ifka-aɣ-d lefhama iwakken ara nissin win ilan d ṣṣeḥ, yerna nella deg win ilan d ṣṣeḥ, deg Mmi-s, Ɛisa Lmasiḥ, d netta i yellan d Ṛebbi n ṣṣeḥ, d tudert n dayem. Cchada-agi tbedd acḥal meyya iseggasen, alaxaṭer d cchada n tidet ur nettmettat ara. Tura, ḥsiset i cchada tis snat seg uqemmuc n yiwen yeddren ass-agi. Aqbayli-agi yufa cchada n Yeḥya d ṣṣeḥ. Yufa Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. F 12 n ssna-agi mi d-usiɣ si Lezzayer, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi xeddmeɣ am lɣaci irkel, sekkreɣ, leɛbeɣ lkarṭa, tteffɣeɣ akked lɣaci, yeɛni sexṣaren lhedra. Walakin yiwwas mugreɣ-d yiwen d amasiḥi, yenna-d: "Ma yella tumneḍ?" Nniɣ-as: "Umneɣ, nekk d ineslem." Yenna-k d ineslem, yenna-k yeɛni tumneḍ s Lqurɛan, ayen d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as: "Umneɣ ayen d-yenna Lqurɛan." Yenna-k ad txeddmeḍ akken d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as: "Ala, ur xeddmeɣ ara, walakin umneɣ deg wul-iw Ṛebbi iceggeɛ-d Muḥemmed, d netta ara icafɛen fell-aneɣ. D aqbayli neɣ d aɛrab, kif kif ɣur-i." Yenna-k yeɛni acu tettxemmimeḍ i Sidna Ɛisa? Nniɣ-as: "Sidna Ɛisa iceggeɛ-it-id Ṛebbi, walakin Muḥemmed d tagi kan nnig-s." Yenna-k yeɛni teɣriḍ ayen d-yeḥka fell-as Lqurɛan? Nniɣ-as: "Ɣriɣ-t." Yenna-k ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ yiwen n livre ad teɣreḍ, isem-is la Bible. Nniɣ-as: "Leɛmer ur tt-ɣriɣ." Yenna-k ad k-tt-id-fkeɣ. Yefka-yi-d la Bible. Bdiɣ ad tt-qqareɣ. Tazwara, iwɛer, axaṭer di Lqurɛan yenna-k Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi. Iceggeɛ-it-id Ṛebbi, ihder-d, yeɛni, yewwi-d imeslayen n Ṛebbi, walakin mačči d mmi-s n Ṛebbi. Di Lqurɛan daɣ yenna-d ur immut ara. Walakin di la Bible yenna-k immut, d mmi-s n Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Amala, wehmeɣ amek ara xedmeɣ. Bdiɣ deg wul-iw qqareɣ-as, ya Ṛebbi, sken-iyi-d lḥeqq, yeɛni acu ubrid ara tebɛeɣ. Leḥḥuɣ ɛamayen, aseggas d nnefs, ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, ttruḥuɣ ɣer l'église iṛumyen, walakin ur umineɣ ara. Uɣeɣ-d Lqurɛan, xaṭer zik ur t-ɣriɣ ara. Ɣriɣ Lqurɛan, ɣriɣ, commencé qqareɣ la Bible. Daymen ul-iw, yeɛni, ifreq. Ass-agi ad amneɣ s Muḥemmed, azekka ad amneɣ ciṭuḥ s la Bible. Armi d ass-nni, yeɛni, commencé, bdiɣ ad ttẓallaɣ, nniɣ-as ya Ṛebbi, werri-yi-d, yeɛni, anwa i d lḥeqq. Ma yella d Lqurɛan i d-iheddren ayen d-yenna ɣef Sidna Ɛisa, ma d ṣṣeḥ, neɣ d la Bible. Ssmana mbeɛd, armi ɛerḍen-iyi imasiḥiyen. Yeɛni, meẓẓiyit, d 10 yid-sen. La qqaren, jeɛlen-iyi d amasiḥi. Skaddbeɣ-asen, nniɣ-as d amasiḥi bac, yeɛni, ur ssinen ara fell-i. Asmi wwḍeɣ, yeɛni, s axxam, sumren-iyi-d lqahwa, bdiɣ ttqeṣṣireɣ akked-sen. Ɣran awal n Ṛebbi di la Bible, nekkini ttḥessiseɣ. Armi d imir-nni anda neẓẓal, ma tebɣiḍ ad teẓẓaleḍ, ẓẓal. Nniɣ-as ad ẓẓalleɣ am kenwi. Bdan ad ẓẓallen, qqneɣ allen-iw am nitni, bac ur as-qqaren ara acu ixeddem akka. Yeɛni ur ẓriɣ ara acu i d-yewwḍen, ɣliɣ ɣer tmurt, bdiɣ ad ttruɣ, fehmeɣ iḍ-nni, Sidna Ɛisa yemmut fell-i, akken yemmut akk ɣef lɣaci. Di la Bible, yeɛni, asmi tt-ɣriɣ, i ufiɣ ayen d-tenna d ṣṣeḥ. Yefka ddunit-is fell-i, fehmeɣ akk lecɣal-agi, xaṭer ɣriɣ la Bible, xaṭer nniɣ-as i Ṛebbi, ilaq ad yi-d-tesken ṣṣeḥ. Ṛebbi yeẓra ul-iw iṣfa, yerra-yi-d lǧawab. Tura bɣiɣ ad t-sserviɣ, yeɛni, seg wul iṣfan. Ncallah ad yi-d-iɛiwen. Ẓriɣ ad yi-d-iɛiwen, atan deg wul-iw. Bɣiɣ ad s-iniɣ, yeɛni, lkul Leqbayel neɣ d Aɛraben, kif kif. Ṛebbi ulac lxilaf. Ma yella bɣan ad ẓren, yeɛni, ṣṣeḥ, ad ɣren la Bible. Ad ẓren nitni s wallen-nsen ayen d-yenna Sidna Ɛisa. Xaṭer Aɛraben, inselmen, qqaren-aɣ daymen, ur ilaq ara ad teɣreḍ la Bible, ur ilaq ara ad truḥeḍ ɣer l'église, ulac leḥram illa deg-s. Truḥ ad teẓreḍ s wallen-ik, ad tḥesseḍ, neɣ win iɣran ad d-yaɣ la Bible, ad tt-iɣer, ma yella yeṣfa wul-is ɣer Ṛebbi, ad as-d-yessken lḥeqq. Aqbayli-nni aṭas i yehder ɣef la Bible deg ccahda-ines. D acu-tt la Bible? D taktabt iqedsen yesɛan deg 66 tektabin timecṭuḥin yuran s ufus n lenbiya d ṛṛsul n zik. Yettwakteb ula yiwet ccira n lektub ur telli d ssebba uṭerǧem weḥd-s, alaxaṭer lebɣi n bunadem deg leɛmer i d-yewwi ccira sɣur Ṛebbi. Lameɛna imdanen, imi ttuḥersen s Ṛuḥ Lqudus, hedṛen sɣur Ṛebbi. Llan imken 40 n wid iketben deg la Bible. Musa illa d amezwaru, yekteb xemsa tektabin n Tuṛaṭ, akteṛ n 3000 n ssna iɛeddan. Lɛeqd Aqdim, lektub la Bible, ibeddu s teḥkayt n lxaliqa n ddunit, d lɛaṣu n Sidna Adem. Lameɛna deg-s ttwafen aṭas nnebwat ɣef Lmasiḥ ara d-yasen ɣer ddunit. Nnebwat-agi ttukemmlen deg lɛaqel ajdid, la Bible, deg Inǧil. La Bible d awaḥi Ṛebbi ilan d tidet si lebda armi d lefkak. Ulamma lektub-agi uran di lweqat imxalfen, deg timura imxalfen, wid iɣran ḥeqqeqen belli ccirat ilan deg-sen ttucudden wagwa. Tella deg-sen timerna armi d talalit Lmasiḥ deg ddunit. Ayen yettwaketben deffir talalit-is, d cchada n wid iẓran s wallen-nsen ayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yella deg ddunit. Ɛni tḥesbem Ṛebbi Uzmir ifkan awaḥi-agi ad ten-yeǧǧ i wat ddunit ad t-sxeṣren? Mačči kan yesɛa tazmert ad ikcef awal-is di lebda, lameɛna yesɛa tazmert diɣen ad t-iḥrez, ad t-isbedd. Yettwakteb imeslayen n Ṛebbi d imeslayen iṣfan, d lfeṭṭa ifsin di lqaleb ɣef lqaɛa, yettuṣfan sebɛa iberdan. Keččini, a Sidi Ṛebbi, ad ten-tqerrɛeḍ, ad ten-tmenɛeḍ si sself-agi i dayem. La Bible ur tettwakteb ara kan i wakken ara yerwu leɛqel n bunadem, lameɛna i wakken ara yissin bunadem lmeɛna, lemɛacra ikemlen d Ṛebbi. Armi yekkes ddnub-is, ara yaf lemɛacra-nni, arma yuɣal d lxelq ajdid, ilulen seg yusawen. Tudert-agi tajdiṭ, akken ay teslam s cchada n Ṛṛasul Yeḥya, tettwaf deg Mmi-s Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Teslam diɣen s uqemmuc yiwen uqbayli, amek yufa leslak deg Sidna Ɛisa, yufa-t akken yeɣra la Bible f iman-is. Mačči d amexluq n ddunit i t-yessimnen, lameɛna d Ṛṛuḥ Ṛebbi, akken yeɣra la Bible awal Ṛebbi. Awal Ṛebbi d lḥi, diɣen yezmer, yettmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Ula yiwen n lxelq ur yeffir zdat-s, lameɛna kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Ula d kečč, ay gma, kemmini, ay weltma, teḥwaǧeḍ leslak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa iḍ-agi. Ɣret la Bible, alaxaṭer deg-s ara tafem imeslayen n tudert. Ikker-d itri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen, neɣ mazal? Tqeblem tafat i d-iceggeɛ Ṛebbi i wakken ad yawi lqedam-nneɣ deg ubrid lɛafya, neɣ mazal tetteddum di ṭṭlam n ddunit? Ma ur tessinem ara amek tzemrem ad tqeblem leslak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ketbet-aɣ i ladres-agi. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Tella diɣen nnuba nniḍen s taqbaylit ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen ɣef onde moyenne PO 205 mètres, Transworld Radio, Monte Carlo. Ad ken-ibarek Ṛebbi.